Halo guys, kita mau merusakin squishy kita. Oke, yang pertama kita akan dudukin squishy. Pertama, aku milih ini dudukin squishy-nya ya. Ya, Ini enggak slow, jadi aku pengen dudukinnya yang ini. Oke, aku akan dudukin sampai video ini selesai ya. Dudukin. Oke, yang kedua aku bakal gunting squishy. Di sini aku ada gunting dan aku pilih yang ini. Ini masih bagus banget, guys. Tuh ada lumer-lumerannya. OMG. Gunting ya. Oh, udah kegunting. oh ini ternyata potongannya bang. Walaupun kegunting, aku bakal tetap simpen ini karena ini kesukaan aku, paling aku suka. Oke. Next, selanjutnya aku bakal ngapain lagi ya? Buang Nusuk. ke halaman rumah. Tusuk. Nggak ada tusukannya. Oke, kita akan buang ke halaman rumah. Ayo. Next. Ayo cepetan. Ke halaman rumah. Halaman rumahnya kayak mana? Ambil lagi jangan. Tuh, di situ tuh banyak banget hancur tuh, kolor. Banyak banget. Oke, sekarang kita akan buang 1, 2, 3. Udah kita buang, guys. Oh yang ini ternyata tadi yang dia dudukin. Maaf, tadi udah aku dudukin tapi sekarang aku dudukin lagi. Next, selanjutnya ini yang terakhir ya. Kita bakal terus gunting bagian kertasnya. Sedikit aja ya. Aduh, susah banget nih. Aduh, gunting squishy nggak ya? 1, 2, 3. Oh no, nggak jadi. Terima kasih. Oh ya, kalian semua jangan lupa ya subscribe, like, dan komen. Tuh ya, dan jangan lupa share ke seluruh dunia. Oh ini ya guys, yang tadi aku dudukin nih squishy-nya tuh. Jadi bau pantat, aduh. Tapi tetap wangi sih, wangi squishy. Oke, tadi mana ya yang udah kita gunting? Ini ya, tadi udah kita gunting guys. Terima kasih. Jangan lupa ya di like, komen di bawah ini, dan share ke seluruh dunia, dan subscribe dan follow Instagram aku, yaitu Alisa Tayandari. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.